Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan asiling, manipod ijay Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kadalalin Hervasio Gonzales Prado iti Saudi Arabia, J.R. Prado iti Saudi Arabia, Romichelle Belaño iti Hong Kong, Romy Ann Belaño iti Hong Kong, from Jeffrey Hervasio Gonzales. Shout out pa kada Rose Ann Confieso iti Hong Kong, Merly Ormeneta iti Kuwait, Eden Uria iti Jeddah, Saudi Arabia, Villa Veli Sabado iti Ordaneta City, Pangasinan, kan Joel Quilon iti Texas. Kastamot ni Belinda Ramos iti Toronto, J.D. Holak, Rosemary Villaseñor iti Penang, Malaysia. Makablaawan pa'y dagiti kakabagyak di Tabaggaw, Cagayan Valley, from Arceli Zambrano iti Macau, ni Ana Lorzano iti Singapore, Florenda Kimpaoy, Adela Vergara iti Hong Kong. Kastamot ni Amado Peria iti Assam Norte, from Ana Jean Gaho iti Singapore, Leonora Bautista iti Binalonan, Pangasinan,
Jenilyn Salvador iti Hong Kong, Jackie Claro iti Hong Kong. To my kids di tala Trinidad, iso da Zaira Amor, Chelsea kan Cendric Clyde. To my parents Lydia and Berto Aiso di ta Mountain Province. Aiso, Yangat, Dario and Sagapi family di ta Bauco, Bugyas kan La Trinidad from Rose Mix Vlog. Makablaawan pa iti happy birthday ni bayaw ko Romeo Dagdag kan kaanakak ani Romel Dagdag inton August 5 iti Luna La Union from Nida Nieveras iti Hong Kong. Shout out kada Mary Ann Paas, Pagal Inti, MJ iti Saudi, Aida Garcia, Teresita Dukusin iti Hong Kong, Jules Abogado, kastamot ni Father Francis kan Mother Liway Agurin di Tatabok Kalinga, kastamot ti Udlus family di Taliwan Kalinga from Marilu Udlus. Happy 4th birthday iti Unico Ihomi ani Dens, Jazem de la Cruz Santiago inton August 22 from Dazem de la Cruz. Amin na pamilyak di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Kathy Malana iti Hong Kong. Asawa ka ni Anthony Arieta kan anak mi ani Josh from Queenville iti Hong Kong. Shout out pa'y kada Francine Abkaren, Jan Ravanso iti Magsinggal Ilocos Sur, Jasmine Rivera iti Qatar, Bimbo Tamang, Pinay Explorer iti Hong Kong, Maricel Concordia, Flor Bumidang iti Halyap Asipulo Ifugao, kastamot ti Pacheco, Agarpao, Dugay, Agpoldo kan Carmelo family iti Apayao, from Jane Carmelo iti Bugay, Cagayan. Pamilyak di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Kathy Malana iti Hong Kong. Happy 20th birthday kani Levi Dakiwag, kastamot ni Justin Nicole inton August 18. Kastamot ti Dakiwag kan Navarro family, especially Tatay Eduardo, Mama Marie, Mami Liza kan Lola Pia iti San Mateo Isabela. Shout out iti Frihiliana family iti Santa Lucia Aringay La Union, especially to Marilu Bautista kan trabahador ni Apo Dino Sibuma iti San Gabriel from Jose Frihiliana. Ni Mamang Kilit, Papang Ambong, kakabsat ko kan anak ko ni Jovin Anabia from Maria Sheila Onabia. Shout out iti Romero, Maburang kan Medina family di Talingo, Solano, Cagayan from Arlene Medina. Amin ang friends ko dito'y Hong Kong, anak kan kakabsat ko, especially ni ading ko, ani Roland Corpus from Rowelyn Corpus iti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Siling. Dear Manang Emmy, Siling kumalatan ti iyawag mo kanyak, no bilang tamapilimot da iti padas ko ama idrama. Sa anak nga OFW manang, ngamnam na maak ama ikan iti gundaway da iti padas ko, tapno makaibati akmat iti linglingay kan adal kadag iti mang tartarabay iti programa yo. Taga Isabela akmanang, kat agtawan akla iti 10 kat 6, idi naulila ak ademang. Kinasyan dakmot ket di dagiti kakabagyak, partikular ti manong ni nanang ko, kat nakipagnaedak kadakwada. Nupay kasta, masapol nga itrabahwak ti panagnaed ko kadakwada, bayat nga ikagkagumaak mo ti mangged, tapno maituloy ko ti agadal. Aklo nag-amarigatan akmanang, nga masapol nga agsalukagak, tapno sumaya at ti masakbayak. Ngem talaga siguro asaan ko agasat ti makalpas, gapo tadimtang ti may sa apagteng, anang subok iti kinatibker ko, nang runa ti panagtalag ko iti namarswa. Yajay ko nam. Masikugak, Uncle. Karangganjang. Uncle. Sinuay bela ti tawod mo ngam nagpasikugkan sayat a babae. Kung namlan asino ka kundi kalaingan lamang itultuloy latay ti panagadal mo. Ngam anya nga ita.
Sa bali gaya mo, tinasumsumok mo. Uncle, pangaas. Sumardag ka na nga. Ayan, tinobyaw. Ayan, plano yaw. Dahita nga ron ti parikot ko, Uncle. Iso nga ingkadan ko nga ibagan ka na kayo ti kasasaad ko. Tabarang nga matulungan, Dad. Anya ti kayat mo asawan? Saan ang nagpagpakita tinubyok? Nagsardangan ang nagadal. Katim madayuda ka nun. Anya? Ay, dahil ang tinaganap mo, buwisit ka, babae! Sayat ka ngamin! Ita, eraman na kami pa yun, iti pa kay babainan! Magibabain ka! Diyos ko, apa yan napasama kanyak ti kastoy? Kanayan nakidawag kan ka tarabayan adi nagpaybayan. Nga mga ngayon tulog mo mapasamag ti kastoy. Nagsabak lang arudan na naulila. Ita, kastoy ba'y tinapagtang ko? Anya ti basol ko. Apay adi naking kalilis iti kastoy apagtang. Ar-aramidag mati amin. Tapno matungpal ko tinagam mo. Nga mapay abinaybay anak. Apay. Nagsarita ka may ngagasawa, idirabi ay. Uncle, Saan mi akayat ti mairaman, iti pa kay babainan? Iso ang masapul ang mapukaw day taanday ti saklot mo. anya ti kaya ti asawan, Uncle? Ay, di ka man agin didiam mo si Kasilag. Patsak na mo, bluan niya ti dakdakamatag. Uncle, nadagsan na basol ti Ti panagkunam saan abasaw, ti panagsayot mo. Uncle, Inanunot mo kumanday ta, sakbay pa nagaramid kay ti may kaniwas sila sungag tungpal kay ti kayat mi kananten. Nano di ka agtungpal, nasaysaya at paya pumanaw kalaangay, dito'y balay. nadagsan na basol ti kayat da Uncle ang mapasamak. Diyak lakit di umanugot. Nagbasol akon. Gapo iti panakinay ko iti nobyok. Nga oray saan kami pa yan nagkalaysa. Sa ita, kaya't da payapaikat ko ti sikong ko. Diyak lakit ti itulok. Sana rumbang anakarkaro akpay ngagbasol. Iso ano ti panang papanaw da kanyak ti kakaiso na pamuspusan. Tapno sanda mairaman iti kunada pa kay babainan. Nasaysaya at langan apo manawak iti puderda. Diyak amunos adino ti papanak. Ngam nasaysaya at napumanawak iti puderda, Uncle. Ngam ti pilitan dakit din amang ipaikat iti sikog ko.
nag-anagbasol akon, gaputa intultulok ko nga ada napasamak kada kami iti nobyok manang. Jakmat ilibak, akinwestiyon ko tinamarswa, gapu iti napagtang ko. Ngamay sa ti amok. Jakon kayat anayunan pa iti biddot ko, babaan iti panagbasol ko iti nadagdagsan, nutong palak ti kayat da angkel ko. Awan ti amok nga umno apapanan, idi pimanawak iti balay da angkel ko manang Emmy. Basta nagnagnaak ajak ammo, no sa dino ti papanak. Agingga anapuutak laangan, nga adda akon iti uneg ti simbaan. Pakawanan Diyos ko iti nagbasulak. Katno ti panagkatang-katang ko ti katukad ti basol ko. Aklunag. May salaang ti kidawag kan kaapo. Tarabayan nak ko ma. Pakawanan nakmat. No sinidir kay tinapasama kanyak. Jakla na puutan ng dagitiin sa usawang ko. Gaputa mariribukan na kiti kasasaad ko ita. Sapay la ko ma, Diyos ko. Tamapakawan na kadagiti pinampanunod ko kontra kan ka. Sapay la ko ma, tamapakawan na. Gapo iti panang sidir ko kan ka iti kastoy ang nagpanagak. Di na ko mabaybayan. Awan apulos ti amo kapapanak. Nga masapul na pumanawak iti pudar da angkel ko. Taamo ka na dagdag sa nabasol ti kayat da nga aramidag. Tulungan na ko ma, Diyos ko. Di nakbaybayan. Pangaasim ko ma. Itinagan ti ama. Ti anak, kanti Espiritu Santo. Amen. Rumara ko dito simbaan. Ituloy ko ti agsapol iti mabalin ko pagdagusan. Anda ko mamakitak nga agsapsapol iti babaunan ta sumrag akon. Anda ko ma. Adagayam dita ni Padre. Inakagmanokan ko ana. Sakbay nga ituloy ko ti agsapol iti papanak. Among balasang ko. Itay payapalpaliiwan ka. Kabayatan ti panagkarkararag mo. Padre, Katkas nakita kiti lang amitay kabayatan ti panagkarkararag mo. At nanadagsa na pagdaldalanam. Gapot amang ngagpay ti sa ibag mo. ha? Isong araw na sa anak pay apimanaw. Tatalaga kayat ka makasarita. Kat pa ka nagsakak, taimay ka nagmano, apaman na nakita na. Padre, Anya timang murmurimur kang ka, balasan ko. Di ka agbabayin kanyak. Barang mo makatulong akan ka, idan niya manadagansen ang mapaspasaram ita. Padre, Kunakon ka. Talagang adananagsen na pagdaldalanan. Tasaan kang agsangit akasta na awan. mabainag, Padre. Kas itinakunakon. Saan ka kagbabayin? Ala, ibagam kanyak na niya timang burburibur ka. Ibagam na niya timapaspasan. Paparin no makatulong kak.
may sa tiinak dito'y balay mi. Tayo mo't simbahan ti pagnanaidak. Padre, Kaya't mo tagnaid dito'y. kayat ko Padre. Apay ket dinasaan ngay. Di kang nanang siling. Tangdanan ka. Basta si kaswam ni nanang ko. Tabakit matan. Apay ngamin nga agmay sa dito'y balayo, Padre. Awan ka di kakabsat yo. Anda. Ngam andan bukod da papilya. Siyak lang ti mangkit kita kan ni nanang. Pasari sumarong kardamat kit di dito'y. Ngam siyempre, dumalat na nadakad kadwa ni nanang ko. Padre, Di kang nanang. Nasingpat ti inak. Iso na lang tadagulit na bakit niya minan. Ken, medyo atakam-kamaulan. di kay agdanag, Padre. Ikarik maanusak ni nanang yo. Nasayat nga ron no kasta. Libre ti panagnaon mo dito'y. Katkas itinakon-akon. Tangdanan ka ba'y. Basta di mo baybayan ti inak. Sino ka itayan? Balasang ko. Siyak ni Siling Apong. Pinagnaad na kon dito ni Padre Mario nga anak yo. Tapno adakad kadwayo. Ay, kastaya. Apay, awan balay mo aya. Apong. Apay nga awan balay mo. Makipagnanaada kasigod iti ayan da uncle ko, Apong. Ngam adati saan aninamnama na pasamak. Iso kapilitan api manawak. Ha? Nagtalaw ka? Ay nadakas tinaramid mo. Balasang ko. Kasto nga minday jay Apong. Adati kayat dang aramidek. Asaan anasaya at abanag. Ngam sa anak nga imanugot. Iso api manawak laangan. Ngam tinakarkarong agbasolak. Ay, wanda! Madete agbasol! Sana rumpang agbasol ka, balasang ko! Pudno day taapong. Iso amanipod ita, siya kon tikad kadwayo ditoy. Di kay agdanag, taasikaswen kayo. Nagpaiduma tiriknak iti daydi agundaway manang Emmy. Bababainak iti na marswa. Takalpasan ti panangsidsidir ko kankwana, gapo iti napasamak kanyak. Kalaat anasumbatan dagiti kararag ko, kat nakasarakak iti pagnaedak. Pudno adagulit ti ina ni Padre Mario, tabaket ngaminan, ngam nasingpet manang. Naamamok pa yan dagiti kakabsat ni Padre Mario, kat nasaya at titrato da kanyak. Kinay kayat ko nga rudan tinagnaed iti balay da Padre, kat siya tinangas asikaso iti inana. Idi nagpasngayak manang, napalalo ti panangasikaso kanyak ti ina ni Padre Mario, nga uray no baketen. Panagriknak kat nakasarakak iti may kadwa nga ina, babaan kenkwana. Iti panaglabas ti tawen, kimapsutan ni Apong. Agingga anadanon ti may kasangapulo a tawen, a panagkasangay ti anak ko. Diyon, apo. Daytoy nay, kwartam. Ha? Ala, Apong.
Nagadumat tanda ito eh. Kwartam da ita. Ta birthday mita. Saan aya? Wen apong. Ngam apay nga ngay kandak iti nagado a kwarta. Sagot ko kan ka. Ta birthday nga ro. Junjun. Ha? Oray saan da ko nasagutan apong? Basta agpapigsa kayo. Hala na. Hala mo. Tamang ano maiwagat ko pa'y. Eh, nagadumat apong. Basta hala mo na po. Kukwam daytan. Sige apong. Agsingsingpat ka. Di ka agsuksuk Ruan. Wen apong. Laglagi pag akanayon day tabilin nyo. Anya na iti akwarta, Siling. Intad ni nanang yu iti anak ko day ta akwarta, padre. Regalo na kano ka ni Junjun, takasangay na ngamin. Ha? Kunak ka ni Junjun, amasapol nga isublimi kada kayo day ta akwarta. Takwarta day ta ti inayo. Siling. Amuyo matan ti inayo, padre. Malaksid ama naglilipatan, nakapsot pa yan. Siling. Alam mo na ito akwarta. Ha? Padre? Si kanti mangidulin. Paggastos yun dito balay. Ngam, padre. Amo matanayakar ako diti parokya. Saan na nakas idi? Nga inal daw ang makaumayak ditoy. Maminsan langin iti makalawas ang makapasyarak. Iso nga idulin mo na ito akwarta. Tapno na paggastos yun o kasapulan. Sige ang harod, padre. No kasta ti kunayo. Iso ti masurot. Mabit lang, padre. Inakitaan ti inayo. Ang mga noanyakit din ti napasamak. Padre, makipaglading itak. Siling. Amin tayo. Dumdang iti kasta. Saan na rin mga pagladingitan tayo ti ipupusay? Taday tatirog iti biyang nanayon. Padre, Iso ang kabayatan na si bibiyang tayo pailaan. Rumbang nga garamit tayo iti kinaimbang. Ken kinasayaan para iti pada tayo a tao. Taday ta tinakom tinamarswa. kanayon alaglagi pagdayta, padre. Inton maitamon ni nanang. Da kayon tulangan ka ni Junjun ti agnayin dito'y balay. Ha? Ni, saan ka di nakababain, padre? Ngamin, awan mo ta ni Apong arumbang nga asikaswak. Siling, awan ti rumbang a pagbainam. Kaslakamang kayon ti pamilyami. Iso asaan nga ron arumbang nga agbain ka. Padre, Kat di ka agdadag. Tangdadan ka lata. Tapno nagastusan nyo ka ni Junjun. Nangruna kat agad adalan. padre, mabalinak na tamot ang makitagad iti sa bali. Adakan ka dayta. Ngam, nanya ti sigot at tangdan mo. Maawat mo lata. Tada kayon ka ni Junjun tagbali na caretaker ti balay. Basta may salang tingin daw ko. Agtalinaan kayo kumana pa kumbaba. Kadagbalin kayo ama nagtulong iti sa bali at tao. Tandaan ang makanayon dayta, siling.
Adala kaya sa nga ili. Ha? Asino anak? Diyak amam mo nanang. Ngam, amam muna kayo met. Sa dino ti ayan na? Ada dita salas nanang. Pinastrag ko. O sige, siya kung ti makaamo. Agrobot kakit din, ta mga numala daw kay di pagadalan. Wan nanang. Asino nga tayo ti nga ili ako na ni Junjun. Uncle? Sering kanakan. Ala, Uncle. Apay ang nagkutong kayo mutin. Kumusta kayon? Ay, kastoy. Nakapsota ko ang talakayak matan. Sering jay nang pastrak kanyak. Ni Junjun day jay Uncle. Ti anak ko. Ha? Nasingpot ti anak ko, Uncle. Nang runakat pa di ti maysa ng tarabay kan kwa na iti panagdakkel na. Naimbag man ta nakapasyar kayo, Uncle. Nabayagan akayat ko ti umay. Tagpatulong ako ma. Kauray. Kas lalumlum na dakon itibain. No anyaman day taatulong akasapulan nyo, Uncle. Ipaay ko. Basta ka ba ilak? Ha? Siling. Kanakaan. Di kayo agladingit, Uncle. Tinasayaat. Agmerienda kayo pa'y. Kalpasan na. Pagsaritaan tayo ti kunayo akid dawan nyo atulong. Nalaos ti panagkidkid daw ni uncle ko iti pamakawan iti day di agundaway manang Emmy. Kat kinunakkan kwa na arumbeng alipatan min ti amin. Gapo tapaset laengen day di tinapalabas. Day di metten ti rugi ti panagsisininged mi manen. Di tamet laeng anapanagnakak manang. Apod no launay ti ibagbagada nga agtalinaed anatalina ay tinakam mo no awanen apulos ti imimpenem agura wenno anyaman a negatibo a banag. Isu nga ita, amin dagiti pamagbaga ni Padre Mario kada kami nga agina, isu met ti ibingbinglay mi kadagiti naasideg kada kami. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, siling. Pagayam a siling, nagpintas man ti pakasaritaan nga imbinglay mo. Napnoan iti adal kan inspirasyon. Isu amamati ak nga adu tinagsaw dagiti suki tayo adumdumngeg iti daytoy a programa. Itultuloy yu iti anak mo ti panagbalin a nasayaat ken naparabor iti sabali pagayam ko. Takas tinakunaken kan ni Padre Mario, pakaragsakan tinamarswa no agbalin tayo a nasayaat iti pada tayo a tao. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaban,